Neli sopi ke non keso neli. Malik kali reporter. Nangji. Laso paipo konatsi padar laplo, konatsi kevir laplo. Ante kopilo ladak suhi en pame pame, a-list en pame pame ke kavedet ke ante. Kosonlo kanghu dak thek nangji. Alangtum ta chothanlo 1 kg puta, inut along 1 kg puta. Lake la. 5 jon lote 5 kg lo mati. Inut along 1 kg. Nangli ko-an kg lo kelong ponpo? Anke neli bang 6 lo mati. Bang 6 ke inut along lin pute. Lin 6 lo ke. Lin 6 lo te kosonlo te la than la. Ako akar apot ta longle la. Te kosonlo. Thanlo melo pule he lake. Duk ave alangtum kereng rapet aphanlo ne pine le he. Pachothan nangto. Lata mesenlo. Ako lake than the-an apaipo kelongvek nangji. Non ke-en mati, oi kedo nangji mati. Anke non nangche-endunlo asang avedet along ke koson jam anke. Puru puru nangthan apilo sang long ponpedet ma? Kalilo atum sarpi buri pen sang nang-endunlo he. Anke asang bang atum ma ingti ingchoklo mati di. Amat asang longledetlo anke pini nangche-endunlo. Anke non ke sang avedet pulo. Anke neke nepei amoi kumrang aphansi kechevan. Finger ajoine si kechevanlo. Theklonglo bo nangtum ta. Ana asarpi aduk kedo la finger ajoine si kechevan. Klem klem her har apor bata pisi rak rak re ho. Anke kar nangdeng un thap ta nangdeng unde. Nangjoman thap nangjoman unde. Sarpi buri ajoine. Amen ason. Rong lens ke secretary pu theklong le lang phan velo theklong. Chairman phan. Lang dai chairman. Chairman secretary pu ke di. Hala tarjen bivang ver dei. Sedeng sedeng ikpik. Nang nangchor tha pu ta di. Ya area pu chonghong pu mati di nelitum ke hedi. Chonghong pu anke. Laso area chonghong pu area hu nangchidun pu avedet titi. Anke akar ke joma pu. Anke avelo pu. Laso dak Bengal. Neli ke ani si adha vanglo mati adha pen churu thaklo. Tane akar ke pidun tang nithom lo. Anke akar ke pe pen niphli lo. Mane kangcheng pen lo. Kangcheng pensi nelitum kevanglo. Arni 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 nelitum chotonpiklo. Nangtum kalilang, nangtum kalilang pini ke nelitum area lo. Anke area ahut si jo avedet lilo. Chu aphong atip ta lasonlo. Nangtum area nangtum ke non kalilang nang kalilang. Akar bipo nangpangjar biphit, nangpangjar biphit po. Themalik kalila. Ake netum ta jo. A committee atum ta. A member atum ta themalik kali. Ang ave pilo ang kuru kam la avelo. Mane asarpi cho chuhum chuhum si. Abek ke kene kechitham po. So sarpi. Pangrum. Tangte anke kosonlo jo. Ladak nang kene nangchabi atum ta committee atum nangchokchelo ma? Sorkar ta bang nangkothai lo ne kopilo ne anta jo dak pensi itum ke kechokche longloklo. Koson nang ke jo. Ke neli nang kemathaji ke la. Eke klempi atum tong kechokchelo ma? A sorkar tong chokchelo ma? An an itum pharo pho therok nelitum chekhorot hedi. Nelitum ke Panjuri ke ador sodak mati. Dam pho ke. Kevang pho ke, pharo isi ke arni isi ke dampo. Lahai ke hisap si lo. Kedam pho ke, kevang pho ke. 5 din te pasu lo. Bang hem hajira cho-en cho-en po. Non ta sok kerot. Bang hajira nanghang. Pri dan itum sang silang. Akar silang. Chevang juilo. Lasi kar nangchingthum si. Bang ke? Pini bang ke ikdet ma. Pi apotlo ikdet ke? Lasi komat tong chokche nelitum ke do-o pute laso asang kelin nangji pute nelitum kelin lapo mati, pi lapo mati. Te pini bang ke asang ke ikdetlo bo? Asang ikdetlo nelitum kelin. Nangchehanghe lote avelo mati, ila chinine lo mati, ahem ke ingthum dam thekthe lo mati. Lalo. La pidun bomlo. Nangli secretary ke ma lo? Tokbi sangho. Amen kopulo? Longsing Tokbi. Ha? Longsing. Longsing Tokbi. Ke nangli bang ke chairman lo ke? Chetang teacher lo. Dor de det. Card ko-an atum aphansi kachetangte lo? Bang pharo isi bak ke dehlang. Sang along ponpe. Sang along ponpe. Pi apotsi long ponpedetlo? Long ponpedet karon nang ke, Chu ke jutang achiklo, la festival achiklo. Laso ajoine pu ilong sabu, ilong sabu pu la donation abang dokok lapen ke kaprek kaprek a donation ta athat chachu la Durga Puja achiklo. Amatsi kekon abang ke ilong vetlo. Ilongle pi, ilongle pi pu tame keso ke-un-e along ta pidun pu heta kekon ke ilong vetlo. Amatsi a donation abang ong muchot ajatlo chu achiklo. Amatsi chu achiklo kelongle apotsi chemanage dunlo laso achiklo. Bang thomkep, bang thomkep apot chemanage dunlo lata isonlo. Ke laso achiklo apharman abang ako sangthu koklelo. Lalo. Ante